Apni khan sob ke aro ekta notun video te welcome kuri ase. Aji etu laga video te tu hoile moi laga ENPO manu khan logote, my dear ENPO people, apni khan logote moi ekta message kobole mon jai ase, aro moi ekta hudibole bi mon jai ase, aro kunba manu confusion thakia etu bi sapha kuri dibole mon jai ase. To moikhan ENPO khan tu hoile itia FNT issue la opor te para loi kena FNT issue resolve na kuri dia nimite central government para, Government of India para, Ministry of Home Affairs para, Union Home Minister Amit Shah para in written te para bi ENPO logote FNT issue tu itia kuntu recently Lok Sabha election par hoise, itu age te para resolve kuri dibo koi kena nakuri dia nimite itia tu FNT issue resolve nakuria tak, FNT nadia tak tu moikhan central laga hobi, state laga hobi, local laga hobi, ki laga election te bi participate nakuribo, abstain kuribo koina Chenmoho te resolution banaise. ENPO khan sob manu para manjur kuri kena Chenmoho resolution banai kena moikhan abstain kuri kena ahi ase. Aro apni khan yat thakibi, moi ek din age te bi video bi banaise. Aro Rising People's Party, RPP khan para bi open challenge kurise. Aro moikhan laga Chief Minister Neiphiu Rio para ENPO manu khan logote aro duibar fool kurise. Etu pagla banaise koise. Ekta ki ase, etu FNT la working paper December bhitor te para, 2023 December bhitor te para Ministry of Home Affairs para etu jawab dibi, comments dibi, opinion dibi, eneka dia laga, moikhan laga Chief Minister nahole tai laga government para hi deri kuri dise jawab dibole. Etu para etu Lok Sabha election age te FNT issue resolve kuribole pare nai, eneka koise. Etu apni khan buji ase na nai? Aro etu piche te ENLU khan para jawab dina koise, Chief Minister la galat nahoi, ENLU khan laga hat te aise etu working paper tu. Hoile bi ENPO khan para hi kotha kuribole mana kurise, etu authenticity kote para aise, hosa para Ministry of Home Affairs para dise na nai, tahan biswas thake nai, tahan logote kile direct dia nai, tahan logote direct nadia to kotha nokoribo, etu koina, etu kotha nokora para hi deri hoise. Etu nisha ekjon ekjon blame kora baji kora laga khel moikhan hunibole parise. Aro RPP khan para ki koise, dusra tu etu bar bi ENPO khan para FNT issue nimite, FNT issue resolve nakuri dia nimite, urban local body election, itia kuntu 26 June te vote dhalibole ase, town council, municipal laga election, etu koa ase. Etu te bi abstain kuribo koina khara kurise, hoile bi bishi bhag NDPP aro BJP laga candidates khan para moikhan ENPO area te 61 manu khan para nomination file kurise. Etu bi Rising People's Party khan para koise to na, etu bi ENPO manu khan ke nahole ENPO organization ke kamjor kuri dibole, badnam kuri dibole, Naga manu laga age te, etu khan tu misha koa manu ase, etu khan ki koa ase, etu hisab te khara nakure, eneka dikhai dibole, kamjor kuri dibole, sorom khilabole, Naga manu age te biswas thakia harai dibole, moikhan la Chief Minister aro tai laga government para, etu bi ENPO manu, NDPP laga President Chingwang Konyak logote mili kena, etu tahan orchestrated kura laga ase ena koise. Tahan para policy khilia laga ase ena koise. To yate public khan para bujibi, etu khan kun khan nomination file kurise, etu khan logote ticket nadise hoile kineka tahan nomination file kuribo? To etu ticket dia tu etu matha para najani kena kineka ticket issue kuribo? Nahole NDPP laga president para, nahole NDPP laga head chief para najani kena kineka nomination file kuribo? Kineka tahan ticket pabo? Kun para sign kurina ticket tu dise? Etu bhal para bujibi, etu RPP khan para duita point koise. Aro apni khan buji ase na nai? Ek din age te bi Mokokchung base laga social activist Bantang Imsung, tai para ki Chief Minister logote open letter likhise, aro Chief Minister aro etia 60 MLA khan logote ki likhise, etu bi moi apni ke koi dise. Etu time te bi tai ekdam sapha para koise na, hoi, FNT demand tu, ENPO khan para Frontier Nagaland Territory demand kura tu genuine ase, legitimate ase. Aro Nagaland government para ENPO manu khan ke step motherly treatment dia tu address kuribo lage, eneka koise. Apni khan etu buji ase na nai? Manu khan para tu dikhi ase. Manu, dusra district manu, dusra jaga manu para tu dikhi ase, huni ase, buji ase. Moikhan ENPO manu khan para hi buji ase na nai, dikhi ase na nai? Moi etu dangor question hudibole mon jai ase. Etu para kile Chenmoho resolution break kurise kunba manu khan para? Ki laga motive ase? Moi etu hudibole mon jai ase, kunba manu para koi ase koi, etu para kun khan para nomination file kurise, etu khan para tu hoile moikhan FNT issue nahole etu ENPO laga Chenmoho resolution ke against nahoi. Hoile bi moikhan development nimite nomination file kurise. Development nimite etu urban local body election jabole mon jai ase eneka koise koa ase. Moi open challenge kuri ase, bia para nahoi. Bishi bhal para, with due respect, open challenge dibole mon jai ase. Kun manu khan ena koa ase, Urban local body election ENPO area te pra lua pra miracle hoi kena 2 sal, 3 sal, 4 sal, 5 sal te pra ek bar pra develop hoi jabo eneka bhabi ase. Moi open challenge di ase, moi debate kuribole mon jai ase. Bia pra nahoi, hoile bi bhal pra kotha kuribole mon jai ase, public ke bi bujai dibole mon jai ase. Ki laga miracle happen kuribole koa ase? Ki laga development laga kotha koa ase? Moi bujibo na pare. ENPO khan pra abstain kuribo koina Chenmoho resolution banaise. Kotha kotha apni nomination file kurile bi kun pra vote kuribo? ENPO khan pra itu nishina khara kuri ase. Apni nomination file kurise, kun pra apni ke elect kuribo? Vote di kena elect kuribo to na. Kun pra vote dibo? Kun bi vote na dibo. To apni kun nimite jabole kuri ase? Moi itu hudibole mon jai ase. ENPO manu khan pra vote na kuribo koina khara kuri ase to. Public khan pra na jabo, FNT issue resolve na kura tak koina. To apni to candidate, kun candidate jai ase, itu bar, itu khan tu kun nimite jai ase? Apni tu public ke serve kuribo koina jai ase na, hoi? Apni tu apna town, apna laga municipal, halaki moikhan Eastern Nagaland te, ENPO area te municipal ekta bi nai. Yate public khan bhal pra bujibi, municipal council aro town council majo te zamin asman farak ase. Moikhan ENPO area te ekta bi municipal council nai, municipal nai. Moikhan Nagaland te tinta hi ase, Kohima, Dimapur, Mokokchung. Etu khan tinta hi municipal councils ase. Etu pra alawa dusra khan tu sob town council hi ase. Etu bi mon dia rakhibi. Funding te bi municipal khan alag pra pabo, bishi bhal funding pabo, bishi bhal development laga opportunity pabo. Town council khan etu laga mukabla te bishi kamti pabo. Moikhan ENPO area te ekta bi municipal nai. Etu moi bar bar koi ase, bujibi. Etu FNT tu ki kuribole demand kura ase, etu bi jane ase, bishi manu najane nai ki, nabuji nai ki, moi koi di ase. Frontier Nagaland Territory demand kura tu hoile executive, legislative, administration aro financial autonomy demand kuri ase. Matlab FNT paise koile etu sob moikhan laga hath te thakibo. Etu matlab ki ase? ENPO manu khan nimite ki bhal ase? ENPO manu khan laga halat hisab te law banabole paribo, rules banabole paribo, aro most importantly, financial autonomy thakibo. Matlab, poisa tu hoile center pra sida FNT logote alag pra fund dibo, poisa dibo. Etia ki hoi ase? Etia Nagaland government logote di ase, tate pra moikhan ke bhag kurina di ase. To etia moikhan kiman develop hoise? Iman sal moikhan etu assembly election loina ahi ase. Urban local body election rakhi thakibi, etu local laga ase. Assembly laga moikhan kiman candidate ke choose kurina, advisors khan ase, ministers khan ase, MLA khan jane ase na, etu moikhan pra elect kurise. Etu khan pra development anibole pare ase, ENPO area te hoile bi anibo pare nai. Etu assembly election te pra bi anibo pare nai. Etu sob bosti, sob jaga develop kuribole laga ase. Hoile bi etia tu urban local body laga kotha koa ase, town te hi election lobole laga kotha koa ase, municipal na hoile etu town council te hi. To etu para ki laga miracle anibole koa ase? Ki 2 sal, 3 sal, 4 sal te aru etu para moikhan etu urban local body abstain kura para moikhan ki nuksan hobole koa ase? Hoi, obviously fund tu alag para ahibo, etu town council laga, na hoile etu municipal laga. Hoile etu para kiman changes anibo paribo moikhan laga etia halat hisab te? Moikhan ENPO laga halat bhal kuribole, moikhan dusra Naga manu ke khitabole paribole tu hole FNT hi solution ase. FNT para hi moikhan laga problem solve kuribole paribo. Funding tu center para moikhan logote nadia tak, moikhan laga te administrative, legislative, executive, itu laga takat nathakia tak, financial autonomy nathakia tak, moikhan kitia bi age jabo naparibo koina khara kuri ase na hoi. To kile aji itu khela mela kuri ase? Yate moi kile itu khan sob koi ase koise koile, hoi, 61 manu khan para ENPO laga Chenmoho resolution ke violate kuri kena tahan nomination file kurise. Hoile bi bishi bhag para withdraw kurise. Aji moi etu video bana thaka bi kunba para withdraw kura nai. Ki kuri ase apni khan? Ki bhabi kena bohi ase? Kun para apni ke pressure kuri ase? Kun para apni ke juguli marise? Kun para ki koise? Etu moi hudibole mon jai ase. Jaldi withdraw kuribi. Kun para vote bi kuribole bi nahoi. Aro ki laga development laga koa ase? Moi etu bishi hudibole mon jai ase. Ki urban local body election aha para moikhan ENPO tu hoile develop hobole ase? Etu achanak para 1 sal, 2 sal te para miracle hoi kena develop hobole ase? Iman sal moikhan assembly election te moikhan laga representative, MLA, minister thaki kena iman fund aha laga bawajud bi moikhan olop bi manu ke khitabo napari kena ase. Aro etu town council laga, municipal laga election para moikhan ENPO halat bhal hobo, moikhan develop kuribole paribo, etu impossible laga kotha ase. Etu nimite moikhan tu FNT logote stick kuribi. ENPO khan para ki koise? Sob ENPO manu khan munjur hoina Chenmoho resolution banaise tu na, etu ke follow kuribi morom para. 2 saal, 3 saal, 4 saal, 5 saal etu urban local body election te participate na kura pra, aha 5 saal te pra moikhan kote bi na jai de. Moikhan aro etu lobole paribo, FNT issue resolve kura piche te urban local body election lobole paribo, assembly election bi lobole paribo, aro next laga Lok Sabha election te bi moikhan participate kuribole paribo. Hoile bi, etu para taratari na kuribi. Aro public ke manipulate kuribole koshish na kuribi ki development nimite urban local body election lobole mon jai ase. Etu na kobi. Iman saal pra, iman poisa ahi kena, fund ahi kena bi develop kuribole pare nai de. ENPO develop kuribole tu FNT, legislative, moi kira wanchina executive, administration, financial autonomy. Etu napa tak problem solve na hobo. Moi likhi kena bi lubi de. My dear ENPO manu khan, likhi kena bi lubi moi kowa tu. Etu financial autonomy, center phale pra sita FNT logote fund na dia tak. Hoi, etu howa piche te bi corruption thakibo pare. Na hoile loophole thakibo pare. Hoile bi, itia pra tu alag hi hobo. State logote center pra di ase. State pra moikhan logote bhag kurina di ase. To moikhan ENPO kiman bhag bunji ase, kiman develop hoi ase. Dusra district sabi, dusra jaga sabi. Dikhi ase na? To, aro bi apni urban local body election jaile bi, participate kurile bi, poisa tu center pra sida apni laga hat te thali dibole nahoi. Itia bi state laga bhitor te hi thakibo, state laga control te hi thakibo. Etu sob tu poila ki hoise? Same routine, same halat hobole ase. Poisa kha khan bi enakai khabo, corruption kura khan bi enakai corruption kuribo, moikhan eku differences dikhibole naparibo. Etu nimite etu para urban local body election participate nakuriba moikhan dur hoi jabo nishina, manu la piche hoi jabo nishina, bhabia hi nabhabibi. Etu sabona bi nabhabi. Moikhan develop kuribole thakishe koile na, iman saal pra etia tu moikhan laga representatives khan, ENPO te pra kiman ase jane ase na? 20 jun, 20 jun MLA khan ase, legislators ase, iman pra represent kuri kena bi moikhan ENPO ki laga halat te ase dikhi ase na? Etu nimite, etu 10 saal, 20 saal nahoi, kiman saal pra ase, etu bhabi sabi. Etu nimite moikhan laga halat tu etia 50 years jaile bi, urban local body election te participate kurile bi, aro state laga assembly te participate kurile bi, 50 years, 50 saal te bi moikhan aji ki laga halat te ase, etu nishina same thakibo. Road condition, infrastructure, sob development laga mamla te. Hoile bi, moikhan 4 saal, 5 saal, 10 saal bi rukhile bi FNT paise hoile na, moikhan 10 saal, 20 saal lagibole thakia, 4 saal, 5 saal te pra bi moikhan laga target punjibole paribo de. Aro moikhan 50 saal lagibole thakia tu 25 years te pra bi moikhan punjibole paribo. Hoile bi etu solution tu khali FNT hi ase. Etu ekdam saba pra jane lubi. Aro kunba manu development nimite urban local body election jabole mon jai ase, FNT nahole etu Chenmoho resolution ke against nahoi, morom pra nakobi moi ke. Morom pra etu laga narrative tu chari dibi. Kotha hi nai. Kiman urban local body election laga fund ahibole ase? Ki ki develop hobole ase, etu bi jane nai. Aro kiman funding pabole ase, ekta municipal te nahole ekta town council te pra 5 saal majo te, etu bi kunba manu jane ase na nai? Etu bi bhabi sabi. Moikhan sobse poisa bishi pa tu etia pai ase, pabole ase nahole 20 jun representatives ase ENPO laga behalf pra. Hoile bi moikhan laga ENPO laga halat tu manu district khan, Naga manu khan pra hoile bi dusra district manu pra bi koa ase na, "Oi, step motherly treatment di ase koina, di kena aise koina." To moikhan nijor laga tu na dikhe na ki? Etu nimite ENPO khan pra Chenmoho resolution ki banaise, etu ke khara kuribi, aro etu eku nakobi, ENPO khan pra ki koise, sob ENPO manu monjur kurina banaise, etu ke khara kuribi. Moi etu kobole mon jai ase. Aro kun khan nomination file kurina etia bi withdraw nakurina ase, kun pra vote kuribole bi nahoi, ENPO manu khan kun pra bi vote nakuribo de, etu nimite apni nomination tu withdraw kuri lobi. 18 June last ase, etu age te pra withdraw kuri lobi, aro etu piche te pra apni etu withdraw nakura pra manu osor te ki ki kotha aro alag ki ki jhamela olabole nadibi. Moi etu kobole mon jai ase, aro public khan morom pra buji lobi. FNT hi solution ase ENPO laga. FNT hi solution ase, moi 10 bar, 1000 bar bi koi ase. Executive, legislative, administration, financial autonomy pabo. Nagaland state bhitor te hi thakibo. Hoile bi moikhan laga fund alag pra ahibo. Moikhan ENPO laga halat hisab te, ENPO manu khan laga bhalai nimite nijor laga rules, regulation banabo paribo. Etu ekta mon te rakhibi. Etia urban local body election te jaile bi, state laga assembly te jaile bi, central laga Lok Sabha ki te jaile bi, poila kineka iman saal pra thakina ahi ase, etu same 50 saal, 100 saal bi jabo. Eku solution nai. Etu nimite ulta etu bar, etu bhal opportunity ase moikhan nimite. Urban local body election tu abstain kuri ase. Abstain kuribi. Next time te moikhan FNT issue resolve kura piche te, Mohan laga alag pra election jabi, FNT la election thakibi, urban local body election laga jabi, mohan step loi kena itu notun shuruwat kura nishina corruption pura khotom kuribole, vote biga baji, gina baji nakurina ekdam free and fair election jatra pra mohan FNT laga shuru kurise koile mohan age jabo paribo. Ulta mohan notun life, notun jivan shuru kura nishina, mohan babi de thaki kena itu Ishwar logote ahise koile notun jivan hoi ja nishina, itu nishina mohan notun jivan shuru kurile moka ase. Itu nimite 4 sal, 5 sal, 1 sal, 2 sal, itu urban local body election te participate nakuribo mohan kote bi nuksan hobole laga nai de. Oi, koa nishina town laga tu, urban local body laga tu fund tu alag pra ahibole ase. Hoile bi itia FNT demand kura laga aro FNT pa pichete ki hobole ase, itu compare kura time te eku nai itu tu. Dusra district manu khan mohan Nagaland laga dusra jaga khan to apni khan to koa nishina thik ase, lubi. ENPO laga mamla alag ase, apna laga alag ase. Itu la opor te bi moi itu urban local body election aro itia upcoming kuntu ahibole ase assembly election, itu ta jumbi kina interlink ase. Itu la opor te bi moi separate video banabole ase. Hoile bi aji tu FNT issue la opor te ENPO manu logote koa ase. Itu nimite moi biswas kura ase, moi laga morom kura ENPO manu khan, apni khan bujise koina, public khan, leaders khan pra tu buji ase, jani ase already, public khan specially jani ase, buji ase koina, moi koa tu mon dia rakhibi, FNT issue ke stick kuribi de koa tu, apni ke humble request kurina kuri ase, biswas kuri ase apni khan saba hoise koina. Long live ENPO, long live FNT.